Паян вара Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш оперетта фестивалӗ уҫӑлать. Вӑл Москва Черемушки постановка премьерипе пуҫланӗ. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ оперӑпа балет театрӗнчи репетицисене ҫитсе курчӗ. Скажи, что я твой, скажи, дорогой. Дмитрий Шостакович опереттине халиччен Мускаври пысӑк тата Питӗрти Мариинский театрсенче кӑна лартнӑ. Музыкӑллӑ камитри ӗҫ-пуҫа труппӑри мӗнпур артиста явӑҫтарнӑ тесен те юрать. Мускавран килнӗ Дмитрий Отяковский режиссерпа Питӗрти Оганес Айрапетян художник пысӑк ӗҫе нарӑс уйӑхӗнчех пуҫӑннӑ. Москва Черемушки постановкӑри актерсем вӑхӑтран вӑхӑта ҫул ҫӳреҫҫӗ. Малтанах ӗҫ-пуҫ 2070-мӗш ҫулта, унтан 1960-мӗшӗнче пулса иртет. Вунҫиччӗмӗш ӗмӗрте те пурӑнса кураҫҫӗ камитре вылякансем. Пӗрмай костюм улӑштарма тивнӗ май тӗрлӗ ӗмӗрти тапхӑрпа килӗшӳллӗ вун-вун ҫи-пуҫ хатӗрлемелле пулнӑ. Кунта ӗнтӗ юрӑ кӑна мар, опера пулсассӑн вӗт-ха вӗсем сцена ҫинче юрлаҫҫӗ кӑна, ташӑсем унта ҫукпа пӗрех. А кунта вара калаҫу мелӗ те пур, ташлаҫҫӗ те вӗсем, юрлаҫҫӗ те. Халӑха питӗ интереслӗ пулмалла. Шупашкарта иртекен оперетта фестивалӗн сумӗ, шайӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тӑватӑ фестиваль иртет. Ку сезонра ӗнтӗ виҫӗ фестиваль йӗркелесе ирттерсе ятӑмӑр. Халь ӗнтӗ черетпе оперетта фестивалӗ пуҫланмалла. Саккӑрмӗшӗнче вӗҫленет вӑл вунулттӑмӗшӗнче. Чи малтанах каласа хӑвармалла, ҫак пирӗн оперетта фестивалӗ вӑл 2009-мӗш ҫултанпа пырать. 19-мӗш ҫулта ӑна унӑн статусне ӗнтӗ пысӑклатнӑ. Эпир халь пӗтӗм тӗнчери шутланать вӑл. Унччен те хамӑр тӑрӑхри артистсем ытларах хутшӑннӑ пулсан, 19-мӗш ҫултанпа ют ҫӗршыври артистсене те чӗнме тытӑнтӑмӑр. Пирӗн Веселов вдова пулать тӑххӑрмӗшӗнче, 15-мӗшӗнче пирӗн Марица пулать оперетта, 16-мӗшӗнче гала-концерт пулать пирӗн, унта пысӑк концерт. Питӗ интереслӗ номерсем пулаҫҫӗ кӑҫал пирӗн халь пирӗн хамӑрӑн артистсем пирӗн ҫӗнӗрен номерсем вӗренеҫҫӗ, питӗ интереслӗ номерсем, кулушлисем. И тата пирӗн ытти регионтан килеҫҫӗ. Мускавран пирӗн Екатерина Ковалева килет. Кайран пирӗн унта Максим Сударев Нижний Новгород солист унтан килет. Питӗ лайӑх баритон, питӗ вӑйлӑ юрлать. Ижевскран даже пирӗн килеҫ. Александр Агров тенор, вӑл тоже лайӑх, сасси лайӑх. Унтан пирӗн Карелинчен килет даже. Карелинчен пирӗн Надежда Игнатьева, унта та пирӗн Петербургран килет, Вера Маслова. Фестиваль пынӑ хушӑра театр хӑнасемшӗн ҫӗнӗ енчен уҫӑлӗ. Режиссер ӗҫӗнче те халиччен курман тӗлӗнмелле самантсене асӑрхама пулӗ, теҫҫӗ уяв программине хатӗрлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.